Tandai mo nahihiling na ako pinapabayaan kan sa kuyang tugang sa paglingkod. Sabihin man na tabangi ako. Sinimbag siya nin kagurangnan. Marta, Marta, nasisibot as sinahadit ka sa kadakol na bagay. Alagad sa nang bagay an kaipuhan. Pinili ni Marta an mas marhay, asin iyan dai hahaleon sa iya. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Matuko po. Sa liwat mga tugang Diyos marhay na aga sa saindo gabos. Ora et labora. Work and pray. Iyo gayud inian mensahe kan ebanghelyo sa satuya ngunyan. Na an satuyang aldaw, lugod daisa na nauubos sa mga kasibutan sa kinaban. Kundi, parte man sa satuyang buhay pang-araw-aldaw, an pagtukaw, asin pagdangog sa mga tataramon ni Jesus. Yaon kita digdi mga tugang sa saiyang harong, sa saiyang pamitisan. Asin gayod, magayon na pinupunan niya to an aldaw na tinatauanin atensyon an satuyang espiritual na pagkabuhay. Taiyo ini an magtatao sa satuya nin giya sa aldaw na ini. Si Marta, pinunaan sa iyang aldaw sa pagparasibot para sa kagurangnan. Maut man niyang ipamati sa kagurangnan, na espesyal siyang bisita sa saindang harong sa paagikan sa iyang pag-asikaso pisikalmente sa kagurangnan. Alagad si Maria na sa iyang tugang, mas pinili gayod kung anoan maninigo na paglingkod para sa kagurangnan. Ang pagiging bukas kan puso sa iyang mga tataramon. Ang pag-adal, tanganing matawan siya ningiya sa iyang buhay. Mga tugang bako man maraot, an pagsibot, takaipuhan niya to ini. Alagad mga tugang, dapat an satuyang mga hero, asin an satuyang mga puso, dapat saro an inaagihan na dalan. An satuyang puso bukas para sa pagdangog asin pagpamibi. Asin an satuyang mga hero gamit an satuyang mga kamot para sa mga gibong karahayan asin paglingkod. Dapat nagsasabay ini. Dai nangungurog ang kasibutan. Asin lugod, dai man lugod, puro na sana pamibi. Because our prayers or our devotion must lead us into action. Iyo ini ang paghurup-hurupan tango niyan mga tugang. Tasabi nga ni San Santiago Apostol,
Kung an pagtubod da inay hiling sa gibo, an pagtubod na iyan gadan. Matindog kita para sa pamibi nin banwaan. Mamibi kita sa Diyos sa satuyang Ama, na sa iya lugod na darahon sa kapanuan an sa iyang banal na gibo asin nin pagkamuot asin pagkamaimbod. An sa tuyang simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Para sa simbahan an esposa ni Kristo na siya lugod danay na magmaimbod sa mensahe kan banal na ebanghelyo, asin sa nakakatalingkas na pagkamuot ni Kristo, mamibi kita. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga pamilya na nakapatugmad sa bakong makasadiring pagkamuot, na sa saindang paagi urog na masabutan, taan rarom kan pagkamuot nin Diyos, mamibi kita. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga pamilyang baranga asin suruhay, para sa mga mag-aragom na siblag na ipahiling lugod sa sainda, an pagkasabot kan katawuhan, asin siring man sinda lugod mahirakan nin mamumuto na Diyos, mamibi kita. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga nag-aandam na magagom, asin magpapaagom na masabutan lugod ninda, na an kaladman asin kagayunan kan pagkamuot, minagikan sa pagkamatinao asin paghiras, mamibi kita. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga nagtalikod sa pag-agom huli sa kahadean ng Diyos, na daiman lugod sinda magin mamundo, asin man an sa indang mga puso magin mahiwas, asin bukas sagkod mainit sa pag-ako sa gabos na tawo, asin an sa indang mga pangangaipo, mamibi kita. Kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Diyos nakagurang na sinama, mag-ero ka sa imong pagkamaimbod, sa inman ang tawo magtiripon, sa pagmukna nin mga bagong komunidad din pagkamuot asin amistad. Ibanhan mo kami sa samuyang pagtugdas, tanganing magdanay kami sa pagkamuot ngunyan asin sagkod paman. Amen. Matukaw po para sa pagdulot. Katoninungan, iwinawalat ko, ansa kung ay kamo sa ko, sa induan kaugman ko. Matindog po.